Misha Connlaith Ní Raifeartaigh, Banisteoir le Tionscadal de Cuid Conradh na Gaeilge, dar bhainneam 100,000 fáilte, go bonasach a bhainneann le Eispris na Gaeilge thuirt dar bobbal nua an seo in dhearan. Bé me sé thuirt léargas nu ar an taithí atá agamsa agus ag ma orm bag buideach den bhhain atá ag Cuileann Siomran sin. Go dtí seo agus muid ag pléile na hena margaí atá géirí an Gaeilge a ólam. Na forbertí atá deanta agin na constacaí agus dúchlein os argóir agus os cóir na fólam ar iad híon agus sa deirí tásúil agam an tam agam coppla molí nó miantaí ag gáilhan tosaí. Tá an analí seo tá le deanna agam tá sé písabag níos practicúla stótha agus beidir písabag mar deartha anecdotal ag an pointe seo ní muid ach 8 mí ar an ód. So bé muid in san cas gur féidir linn masúnú ceartaí anna ag dearna bliana seo. Agus go bonasach an ceiniil téama atá mé ar an pointe tá mé géirí deanú an seo na go bhfuil margar an Scailleán deis agus freigracht an so deis agin anúin ó híh na planala teangada ach go freigracht agin fásta ó híh an cinsúide. So just go gasta le písabag cóhex gasta a thuirt inhearan imléana tá duine bhain as gach achtar ina marcach nó ó cúlra ina marcach an seo. So sin cuaig deag faoin céad den déanra agus darnáid is scéir santasach é sin dar sothaí. So in san ceiniil cóthach sin ó híh in máscúide agus in cimsú, tá sé aitheanta go fórlaithan go bhfuil ról táhachtach ag an teanga go generalta de máscú agus de cimsú sóisialta. Go cinnte bé na daoine seo agus bé orthú tuairt faoi fólam an bharla. An seo mana bhfuil sé acu hana féin ach tá ról ar lei ag teanga dúthasach na tíre osteach so an host country. Tá sin aitheanta agus tá taide deanta go bhfuil ról ar lei ag an mar dearm an teanga dúthasach. So de réir taide atá deanta ag Pasako agus Watson, Neil sé or Mugahan just so lehi my own Scailleán. We suggest that Irish can be an important tool in the hands of speakers of diverse ethnicities and/or nationalities, a power that they can use in diverse ways, including to foster integration, avoid alienation, legitimise their presence in the country, and fight against forms of discrimination. Rud Ella then ó híh an cóthaic seo de aithníí an rint den na daoine seo go méid páistí acu ag fólam na Gaeilge ar scoil agus go cinnte go bhhaile níos mó eolais a bheith acu ar an ábhar agus ar an teanga. And then just punch a big gas de faoi seo donneart den na chefií agus tuid ag feiceáil seo just ar an talí agus muid ag plé leis na pobl seo donneart den na chefií agus iarthirí charman an seo tá Eispris an cólainithe acu agus aithníonn siad sort dlú fáirteach len tríd an teanga agus mar sin tá siad a géirí ar deanga haon a ólam mar chuid den sort dí cólainniú rinte sin na stótha. And then just ag bugú away a rís just in san ceiniil cóthaic seo, but ó híh beidir nar bhhail an focail Santa gara, but ag arc ó híh sagainiade beidir ó híh an plánail teanga. Seo acma omlan atá ceiniil untapped beidir mar deartha den sothaí dúine ó híh forbert agus fás na teangada. Fásta de gra is daoine ilteangatha iad hana féin gur féidir le beidir ghlacu leis an Gaeilge níos fosa na daoine aonteangatha, so tá argáint an sin go dógad na pobl nua seo an Gaeilge níos fosa fiú na daoine gur rugadh an seo iad. A rís just pointe bag gasta a rin an EC dear siad san ó híh an ilteangathasta gur it's a precious asset because they can act as the glue between different cultures. Agus an sin just pointe eile tá seans an go léidir for rata an dílúne na Gaeilge i másc páistí in Imirce de mé rochtain ag na tuismothirí ar an Gaeilge. So just
Johnny mé pointse gas de faoi seo, then just faoin scéim pilota a bhí a thug Conú na Gaeilge faoi an nuirí, so fuairmuid muoinú ó Áras na Gaeilge agus ón Ringelí. Agus le haacmaní teoranta, ní roimise san airn ag an am sin, bud chur an airn coppla sreith rang ar fáil de phobal ar lei pobl ó Níger a Bort Láirge, pobl na Ucraine in Raifeartaigh agus pobl Seiriach in Nún Fádrúg. Agus go bonasach na spracana a bheith acu na ceneal sim a thógáil ar waithe le tionscadal níos forbartha a chur fáil. Rihí mé fríd beidir to mé ceneal ardalach ar cursaí ama an dá cean seo. So tegann sin then hagan an príomh tionscadal then. So mar sin fuarthas muoinú man tearmach ón rintar sarachta cultúr álainn gaeltachta sport agus man hon foreign lán aimseartha. A ástú agus an tionscadal a orbert a hiú. Agus go bonasach na tosaíachtaí atá againn na rangana ceardlána ar cultúr Gaelach beidir nachhainn leis an teanga ar le ceneal ag smuoinú ar an imascú sin. Scolarachtaí hon na Gaeltacht hon ceneal an eisbir sin a thuirtúh dóibh agus amachtaí ardú fásachta. So just ar bhéis go gasta sin ceneal léirscail beag le taispint na rangana le atá ar bun againe im mbliana agus bé forbert ar sin ar an bblion se thugainn comhaid. So ar bhain seachtainniuil faoi láthair tá muidir gáling le hart fa tríchéad duine. Agus mar dearm níl muideach 8 mí ar an ód. Just ar waithe le ceneal pointe dheanú ar an chorthaige atá againn tá an ceneal tearma úsáide agamann sin coppla ar imascú, but tá mé híonn just písabug an amantí ardalach faoin tearma sin. Tá beidir an notion seo in amantí go bhfuil fáilte rih na hinamarcí seo aras go nglacann siad lenar cultúr agus lenar teanga. Agus fiú tá neart policy ha réaltaí se hreisian an dearcú sin ach le féirinne ní sin an cas agus tá an ard luch chéarna láisiúd nachhfuil sim de léad acu fólam faoin ar teanga nó cultúr ach go fáilbag tá tionscadal seo ar fáil dóisiúd a bhfuil an sim sin acu agus go cinnte tamuidirne ag feiceáil go bhfuil eilehhain. But tá féanaise an má chaithítar múnín agus brád deanga dúthis na poblbal den go méid siad níos oscailte agus níos abaltaí an Gaeilge a ólam. Dear UNICEF, just faoin na teangatha dúthis, mother tongue fosters a sense of self-worth and cultural identity. When a child expresses themselves confidently in their native language, they radiate self-assurance and a deep connection to their heritage. And then óhíomh saginne de an ceneal sim a bheith aginne. This intrinsic motivation fuels their desire to learn, propelling them forward on their educational journey. So sin just ceneal piece of big féanaise ó UNICEF ón pointe sin óhíomh an málar tú cultúrtha de. A réisbug just ar waithe le cursaí am, ní raibh mé fréid gacrad an seo, but sin just ceneal coplatóir go dtí seo. Cean amháin ceneal a cheas amach dúsa na maidir leis an cimsú sóisialta, so tuairisciú in fríd na rangana agus an ceneal aiscothu a bhí muidir fáil na gur chodí an na daine bheith abalta ceneal loganim nathe agus slintí Gaelacha a umniú mars ceart gur chodí sin go mór le ceneal mothú in cimsú sóisialta sacu rud nar smuoinní me se faoi riú ribh salar hosaí mé ar an tionscadal seo. Rud amháin atá teachtan cin na go bhfuil rinteach ar nach leor fithe rang. So níl sagam ar luí mé sin, but támuid tá muoine againn fithe rang a chur ar fáil dóibh im mbliana. So then maidir le dúchlein a támuid ag feiceáil im mbliana. Just rihí méid fríd coppla rud an seo. So go cinnte tá ar an drocha ar choras an réaltais I dtaobh chefaí agus éarthirí tearman. Tá sin sort in amada ag chur bach ar rochtain na naoine seo ar scéim. So támuid ag feiceáil go bhfuil polacíthe agus cóiris ratha ag chuirteach ar fólam na naoine atá géirí ghlacu páirt na rangana. Mar
Is féidir leis an rialtas daoine I láistín ag an dála a athlanna ag amarbí mar sól dúna le. Agus ag lá bheith athlanithe ITB sa tír, so tá seo go cinnte feici a gin le grúpi a gin níl muide inne im léana ag play le beidir 8 grúpa déag agus tá seo feice a gin coppla uair hána féin, just le sampla gasta a heispint. Seo sampla wine bhí muide play le grúpa bhí teagháil a gin le grúpa in san ceathrú rua agus bhí Bhí catú ag play leis an cás seo ar na malamh gur athlan gurú an pobl seo a faoi buil gur go méid siad athlanithe agus le tá poisttí na bobbal seo ag freastal ar géalscálanna chumáid agus bhí siad saite in san pobl. Na sa Jerry hirthal sílam gur coideas móda na daoine sin abata cinneal fannach sa ceantar, but seo rud a tag teacht an cin in grúpi sagíine fásta, so a réisbeag seo just screenshots bonasacha a ghlach me seo ó ún teagháil díreach a tag teacht ó Raifeartaigh na scéama sagíine ní léhí méid fríd ach go bonasach bhí arin ga grúpa rangana ó ga grúpa a chur ceneal ar ceall mar gurú siad gal bheith athlanithe, so sin an ceneal rud a támuid ag pléile ó híh ceneal córs an rialtais. An sin just níorhhailm ceneal bheith plé faoi seo mór an martás a gine le faoin eite dhéis in dhearan faoi láthair ach hui sé a bheim go mór ar le féirne im léana. So tá a gin faoine hagóidí agus na círebanna a le ach go háirithe in dhéon trobloid sa chuilóg tháinig me déine teannachar ar an grúpaí féaring céimena sábailte go breise chur a bheim don dárang atá gin gahar lárna caithreach bailile clia. Agus an sin thuas a mé firstú fiú bhí ceardlán ar cultarthas le bheith a gin an luúin díreach inné na círebanna ó nettíéis a lárna caithreach bheith firste agus thuí an churmaidin an teachtar siúil cabbé ach bhí agla ar na Raifeartaigh an doras a thrasnú le féirine agus níú lachcuid den lacht spéise bhí muidir géirí níú siad an. And then just couple of srianta ar an transcadal é chéan ar nílach muoinú teoranta a gin leis na rangan agus ceardlánna seo chur fáil. A couple of rud a tag teacht tan cin am a sam rééis agus muidir play leis na grúpi seo ar an talamh na cursaí taistil, cursaí curm lanaí, agus cursaí atseangarachta, so gohéidíalach nó beidir in san taithí bheith na gréithe sin a le mar chuid dar offrail, go bonasach ag an bomise níl muid ach ag chur an rang é híon ar fáil ach bheith na rudí eile sin go mór ag chuidú leis na daoine ar rochtan sacu ar an scéim. Agus an sin just ó thaobh constaí im thuiscecha na Raifeartaigh iad haon. Tá muid really a play le éagsúlacht omláin ó grúpa go grúpa ag brath ar suppose cén status atá acu sa tír, so más chefií aitheanta iad, más iarthirí charman iad, nó más díreach in imircí economiach iad, tá cúnsí agus achaí difriúla acu a le, so fiú achaí airgadéis mar hampla mar luí mé ní luúthe, bé muid a chur grúpa acu ag na grúpa duna daoine seo chun na géalteachta ag an mísa, agus fiú just na ceneal an réimse achaí airgadéiste acu, just iad héana eil leis an géalteacht, agus fiú taistil heag na rangan a gach seachtain, tá daoine an a bhfuil cars acu héana acu, agus an sin tá daoine eile an nach bhfuil pein rua fiú an was eil, an propobla eil. Agus an sin ceneal rud eile agsúlacht eile tá muid a feicáin na level burla sacu bunaithe ar cé chomh is atá siad in san tír, so dar nóid pobl daoine ó pobl tá fadhaine hen seo nó tá siad ceneal socraí hen seo le blianta tá burla chur bheith léfa acu agus an sin beidir daoine tá bhád níos uaire an seo níl ceneal an level sin burla acu. Agus an sin just maidir le féidir heachtaí fóstaíachta inis le athraí policy ó dheas, so mar hampla le bhí iarthirí charman a thosaí len ag tús na bliana, agus an sin athraú an reachtaíocht an sin grú siad abalta líon áirithe uaireanta ibre a dhéanamh agus mar sin
dag siad an rang. Rud mai dóibh dar nói ach it's just cinneal dúchlein atá teachtán cin ó híomh na scéime de. So then just go gasted has an gwan solas jarganis ach just multi don tochi sample Jack Clactus now dar no Hollywood sample Jack Clactus on Catalonia agus ta ruddy intaka ayanu ag an Yarman Fosta ach o haven fraten vigda agus Hollywood Ewan Majin Fosta ach ta esimler intak achu so Curter plan greywak of o gavi is a tree dar vanium yaith pub eigniter a stratus changa and real dish the fraten vig go chonacher ag an immercha ar an teanga agus luitear go sunraach gur fiú in éisteach dhéanús na pobl nua hanan barna sin a gridjim. So couple of radayanan siad san na Carfer Solahar service she teanga ar fáil go lua nuair a hagan siad hagan tír mar chuid de cur haige amlániach agus stradiseach a blan cóhaite sacu agus tá féana se an hána féin go gahíonn sé muín ag an stáid lua sin den máscu. Agus an sin Molly Ellen na achhain Nigeria ar foiistí ag an túsfuinte agus iad sa tír agus go cinse codú sin leis an dílúne léadú. Bhead sé anna codú allward in na Charlie de mé achhaí teangar fáil de foiistí mar coiste beidir le packiste có lua a threacann siad an tír amach cocu seo a hacadú free servicey socialta, servicey máscathe nó fiú frídin choras scolaíachta monar géalscoil atá an. Agus is cinse go rathid seo a bhéim ar cinniú an dílúne. Agus an sin go cinse coidúid idethe socialta so social prescribing. Cinneal in san pointe céarna ba cór go méo an teanga san áibh le heideasú socialta go méo takeíachta an teanga ó ólam mar coide i máscu amlániach sacu agus go mé an takeíach seo ar fáil go gasta in dóibh landail. Sin Jerú tá bhí me gáil fisean gasta a heispan is féidir a gail ar main socialta sugin mas mai leh cuirte a thuirt ar Instagram sugin 100,000 failte _cnag. Gur maigah.